Azul fell-awen, ssarameɣ igerrzen. Di vidéo n wass-a, ad d-nini kra iɣersiwen, amek i sen-neqqar s teqbaylit. Send ad d-nezwir awal, bɣiɣ ad d-xedmeɣ tazwart d tamecṭuḥt kan, ilaq fell-asen. Ma yebɣa Rebbi ad nuɣal di srid ad nesṭuqqet awal fell-asen. Acku yella wayen ad d-nini. Ihi, ismawen-agi i d-uriɣ, wwiɣ-ten-id yakk sya u sya. D acelḥi, d aqbayli, d amẓabi, d atergi, d ayen nniḍen. D acu i ilaq ad nẓer? Yal tamurt deg wakal amaziɣ, u di yal tama, amek i sen-qqaren, amek i sen-semman. Nekkni neẓra d akken tutlayt-nneɣ, gezmen-tt akk, qeddren-tt akk, bḍan-tt akk am ibawen ɣef lluḥ, d imi i ɣ-ruḥen waṭas ismawen. Tin yernan ɣur-s, gar ismawen-agi akk i d-uriɣ, ama d wid ad d-iniɣ ass-a, ama d wid ad d-iniɣ deg ussan ad d-iteddun. Llan kra deg-sen ur ten-nesɛi ara di Tefriqt Tagafa. Daɣen, llan wiyaḍ ur ten-nesɛi ara yakk di Tefriqt. Ittsemma ttidiren anda nniḍen, di Luṛup neɣ di Lustrali neɣ di Marikan neɣ anda nniḍen. Ma tgem tamawt, uriɣ-ten-id s tefransist. Acimi? Bac akken yal tin neɣ win i yebɣan ad yissin aṭas, aṭas fell-asen, ɣef iɣersiwen-agi, ad yaru isem uɣersiw i s-yehwan, di Google, ad as-d-yefk ayen akk yellan fell-as. Ad as-d-yefk anida yakk i yettidir, acḥal iseggasen i yettidir, acu yakk i iḥemmel, ama d učči neɣ d ayen nniḍen. Ad as-d-yefk daɣen iɣersiwen-agi d acu-ten, ma yella sauvage iwaganen, neɣ domestique iqninen. U xas akka, ass-agi txelḍeḍ akk, acku tzemreḍ ad tṛebbiḍ aɣersiw i k-yehwan. Ha? Akken daɣen ad s-d-yefk ma mazal llan iɣersiwen-agi neɣ xaṭi. Acku nekkni neẓra d akken ddeqs iɣersiwen i inegren, u llan wiyaḍ, ad teddun ar nnger. U ssebba n wayagi d akken akk i d-nnan tekka-d si mmi-s n tmeṭṭut. Daɣen, kunwi kunemti, tzemrem ad d-tinim amek i teqqarem dinna ɣur-wen di les commentaires. Ayen umi neqqar iwenniten. Tanemmirt-nwen, ad nezwir ihi. Ad nezwir ihi seg uḥbib-nneɣ, aɣyul, âne s tefransist, ma yella d taɣyult, ânesse, ma yella aṭas, iɣyal, tiɣyal, ma yella d win umi neqqar nekkni aɣyul amecṭuḥ, llan wid s-yeqqaren ajḥiḥ, llan wid s-yeqqaren akercun, s tefransist, ânon. Nesɛa daɣen aɛudiw. Llan wid s-yeqqaren ayis, llan wid s-yeqqaren agmar. S tefransist, cheval. Taɛudiwt, ma yella la femelle, llan wid s-yeqqaren tagmart, llan wid s-yeqqaren zzayla. Ha? S tefransist, jument. Ma yella aṭas iɛudiwen neɣ tiɛudiwin, neɣ zaylat, la femelle. Ma yella d aɛudiw amecṭuḥ, llan wid s-iqqaren ajedɛun, llan wid s-iqqaren ajedyun, s tefransist poulain. Yella daɣen aserdun, mulet. Tella daɣen taserdunt, mule. Ma yella aṭas iserdan neɣ tiserdunin. Aserdun d mmi-s n uɣyul akked zzayla, ha, tagmart. Nesɛa daɣen akiḍar, llan wid s-yeqqaren acenniḍ, llan wid s-yeqqaren aberdeɣyul, bardeau. Ma yella la femelle, takiḍart. S tefransist, tzemreḍ ad s-tiniḍ bardotte neɣ bardine. Ma yella aṭas ikiḍaren, llan wid i sen-yeqqaren ikidyar. Ma yella d les femelles, tikiḍarin neɣ tikidyar. Akiḍar d mmi-s uɛudiw akked teɣyult. Wanda nniḍen, qqaren akiḍar d aɛudiw. Dima wen-d-qqareɣ, ilaq ad nemmeslay aṭas fell-asen. Ataya. Nesɛa daɣen imizred, llan wid daɣen i s-iqqaren ameɣjud. Nekkni neqqar-as aɣyul n lexla, s tefransist zèbre. Ikerri, bélier. Tixsi, brebis. Izimer, agneau. Izimer d uṭaḥ-nni. Ma yella aṭas, akraren, tixsi ma d-inin d aṭas, s waṭas, s waṭas qqaren-asent aḥuli. Izamaren, daɣen ma d-tiniḍ s wudem amatu, d'une manière générale, lmal, hein, s tefransist qqaren les moutons. Tesɛa daɣen aɛejmi, llan wid s-yeqqaren ayug, s tefransist normalement bœuf, azger taureau, tafunast vache, agenduz, ma yella d mmi-s uɛejmi veau, ma yella d mmi-s n uzger taurillon, atuṭaḥ. Neɣ llan wid s-yeqqaren aɛejmi atuṭaḥ. Ma yella aṭas, iɛejmiyen, izgaren, tistan, neɣ llan wid iqqaren tifunasin, igenduzen. Nesɛa aqelwac, bouc, nesɛa taɣaṭ, chèvre, aṭuṭaḥ-nni, iɣid, chevreau, ma yella aṭas, iqelwacen, tiɣeṭṭen, iɣidan. Wagi qqaren-as agnu, neɣ s waṭas, s waṭas qqaren-as azger n lexla, s tefransist taureau de Camargue. Alɣem, chameau, talɣemt, chamelle. Ma yella aṭas, ileɣman. Ma yella les femelles, normalement, tileɣmatin. Ataya ad tt-nfak kan daki, ur nefka ttiɛad ar tvidyut nniḍen ad d-iteddun, ad d-nernu aḥric wis sin, la deuxième partie. Tanemmirt-nwen.